Tikulandireni mu program imeneyi ya Tikudziweni pano pa Times. Ine dzina langa ndi Alick Ponje. Program ya Tikudziweni timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana kuti tikhoza kudziwa zambiri zokhudza moyo wawo. Timakhala tikucheza ndi anzathu oyimba, andale, azitsuso, ochita malonda, osewera mpira, abusa ndi ena otero. Cholinga chake nchoti tikadziwa zimene akuchita tikhoza kuphunzirapo ziwiri kapena zitatu. Ndipo lero tikhala tikucheza ndi phungu wa dera la Blantyre City South East, amenewa ndi Honorable Sameer Suleman. Takhalani pompo, Honorable Suleman, tikulandireni mu program imeneyi. Tathokoza kwambiri. Kuti pacha pano parliament inapuma ndi muli ku constituency? Pano basi kuthamangathamanga kuona za mu constituency, mmuzi muli bwanji, komanso pajaso anatituma ntchito zinaso parliament iko za ulimi, ulimizi ndithu. Kodi kumeneko ndimakambirana ndi anzanga mukubwera kuno kuti koma tsono iwowo nda chair a komiti yoona za ulimi ku Nyumba ya Malamulo. Za ulimizo chidwi chake ino mumadziwika kwambiri ndi za transport, ndi za ulimizo ndi gawo lanonso? Ndinene kuti ndimakhulupirira kuti palibe chimene munthu sungakwanise kupanga. Chilichonse chimene wayikapo mtima ukhoza kupanga bwino bwino. Ulimiwo ndimene takulira ife, talima ndithu m'mindamo. Apart from kukondanso za ulimi, ndi ndiso kafamu kanga pazalewapo. Ndiye za ulimi ndimazisata kwambiri ndithu chimene. A Sameer Sulemani ndi ndani? Ine ndi mwana wa mchigumulamo. Koma originally ndife akumulanje. Kumudzi? Kumudzi. Okay, ena amati ayi, ndobwerawa. Iyayi, amalakwitsa petero. Ine nabadwira pa Mulanje Hospital. Koma pathu penipeni ndi pachonde. Mwangoloka bridge yo pali msikiti penepo. Patsogolopo pali ka chipatala, kuseriko ndi kumene takulira ife, kumene ambuye anga amakhala. Ndi originally ndife akumulanje ndithu. Kuti paja mu kuyimira chipani chanji? Ine ndi wa DPP. Wa DPP? Yeah. Nanga si kuli makomiti? Kodi makomiti ngati ku Nyumba ya Malamulo amachita kusankha kuti ukuku kukhale wa chipani chotsutsa, kapena ndimene mwaganizira nokha kuti kapena pali ena reserved? Yeah, pali ndi makomiti ake. Pali makomiti ena ama malamulo amanena kuti apangidwe chair ni munthu wosusa for following up, kumazisatira bwinobwino, komanso kuti mwina muzitha kususa, kumakonza zinthu kuti zikhale bwino. Komano pali makomiti ena amakhala open, kuti akhoza kukhala waboma kapena akhoza kukhala wosusa. Yeah. Mwakula motani? Ine ndakula mmene Malawi aliyense wakulira. Yeah, ine mukuoneka kuti simunakule monga Malawi aliyense. Mwachizunguzungu, yeah. Ine Mwakula ndakula ndithu pachinyezi. Mwachiyayi, zosatheka. Ine titabadwa kumulanje, makolo athu anasamuka kubwera mtawuni. Tinafikira pa Chigumula, mokuti standard 1 mpaka na standard 8 ndaphunzira pa Chigumula Full Primary School, skulu ya boma ndithu. Nakabwereza standard 8 pa Misesa, muchigumula momonso. Nditamaliza pamenepo, titapanga standard 8 pamenepo, ndinapita ku Central High, kumene ndinapanga form 1 up to form 5. Yeah, ndiye ndine ndithu wa town, mulimbi momuno. Mwatchula nthawi inake, ndikukumbukira bwino kuti nchamma 19 chakuti, of course nzoti mwina ena afe tili ana tikungomva, mudayimirapo u president wa Football Association of Malawi. Yes. Munangokhala kanthawi kochepa. Akuti mudalowa foti mudachokapo foti mudalibe MSCE. Ndizoona. Ndinapanga za mpira kwambiri, ndinayambira So munali ndi timu, Summers United? Yes. Ndinayamba ndinkapanga sponsor kwathu mchigumula tima league. Kenako tinaona kuti ayi, muli anyamata oziwa mpira kwambiri. Tinayambisa timu, Summers United. Timu ija first year tinafika position number 5 mu Super League. Kenako pamene ndimasankhidwa kukhala chairman wa Blantyre District Football League. From then nazasankhidwa kukhala vice president wa Football Association of Malawi. Kenako kunazabwera zisankho, napita ku zisankho, ndinawina. Zisankho zangati za vice za president? President sopano. Yeah. Kuchoka kwa late John Zingale. Kenako panachuluka zochitika chifukwa zimaoneka ngati kuti a Sports Council ndi amene amafuna zichita dictate kwambiri zochitika ku FAM and they were not happy ndi kubwera kwa ine. Fanabwera kuti ndisinthe ndithu ziwiri zitatu, sanamvetse. Tinakapanganso ma elections ku Mzuzu. Okay, a position yomweyo? Position yomweyo. Ndinakawinanso. And during my term, my short term, I can say proudly kuti I took the Malawi national team twice to COSAFA finals, I think. Kanthawi kochepa komweko zidatheka bwanji? Nzija manena zija kuti mpira is passion. You don't go to school to learn football. It's from your side, inside, if you love the game. So nkhani ya MSCE inachokera pati? Ndatandilepherano pa zisankho, ndanaona kuti ah, uyuyu kuli bwino timukole njira ina. Panopa kumpira basi tifunano kuzikhala anthu from MSCE above. There was too much politics, nde sindinafunenso kulimbana nazo kwambiri. So, chimene chikundidabwitsa nchoti nde malamulo amenewa anabwera, like timanena kuti malamulo mukakonza samapanga apply retrospect, samabwerera mbuyo, koma inuyo anu anabwerera mbuyo mutasankhidwa kale. Ndizoona izi, chifukwa ndikunena kuti kunali politics kwambiri kuchokera ku Sports Council. Mwina sanakondwere kuti ineyo ndichite lead, koma nakhalako ndithu ka 2 years kameneko. Kumbali ya performance tinayesesa. I remember there was a time I used my personal funds kupita ku South Africa kukamutenga Patrick Mabedi ndi John Maduka, akukana kubwera chifukwa choti the previous president anayitana mbuzi, and I picked them up kubwera kuno. Tinayimenya Bafana Bafana ku stadium paja 1-0. So I always believe kuti to do well in football you got to have that passion. It's not necessarily school. Supita ku school ukaphunzira za mpira, koma ukhale ndi chidwi and love the game. Passion, mukukamba nkhani imeneyonso, panopa tikukamba Flames. Akubwera anyamata atatichititsa manyazi, ine ndimanena mmene zinthu atatichititsa manyazi ku South Africa, group yoti muli Lesotho, muli Eswatini, muli Mauritius, yoti timanena kuti mwina imene ili yophwekerako yoti tikhoza kutulukako ndi kanthu ndi imeneyo, koma ayi ndithu, talephera kungopambana game yomaliza ya Mauritius, koma chinali chi dead rubber yoti zakanika kale. Ndiye kuti zikuvuta pati, anzathu amene mmatsata za mpirazi? Consistency tilibe. Kuyang'ana mmene tinapangira perform ku Africa Cup ndi group imene tinali panopa, I'm sure even on paper tinali ma favorites kutidusa, koma mwina ndinaona ngati tinazazizimuka kumapeto kuti no, tikhale serious, titaluza kale magame. So sizinatithandize, komano kakonzekedwenso ka ma tournament ngati amenewa sikamakhala koyenera. Timanena nthawi zonse kuti upeze chinthu ukuyeneranso kuyikamo chinthu. Ndiye kakonzekedwe kathu kamakhala kuzizimukira nthawi zonse, khala ngati kuti sitimakhala tikuziwa zinthu ngati zimenezo. Tili ma players abwino kwambiri, koma pena pake pakutivuta. Tikuyenera kukonza. Sindinganene kuti ndi pakuti, koma system imene ilipo ikuyenera kukonzedwa. Ndithu. Tikamayang'ananso inuyo ngati Suleiman, I think nkhani inanso imene ili yochititsa chidwi ndiyoti ndinanena kuti mukupanga chair komiti ya nyumba ya malamulo yoona za ulimi, koma kumene kumayenera kuti mupange communicate bwinobwino, pamene ku Football Association of Malawi amati chifukwa choti mulibe MSCE simungapitirize. Tsono kumeneko nde zikumakhala bwanji, poti ma deliberations nda mchingerezi, chingerezicho ndi sukulu ndi kuti sizikugwirizana? Ndanena kuti ndinafika Form 5, ndimayembekeza kulemba mayeso a Cambridge, koma kusowa kwa makolo anga ndomwe kunapangisa kuti ndisakwanitse. Then Kusowa ndalama? Eya. Ah. Yes, nchifukwa ndinakuwuzani kuti ndakula ngati Malawi wina aliyense. You'll be surprised kuti mmene ndimaonekera, munthu kumuwuza kuti ndaphunzira pa government school 1 to 8, samakhulupirira. Koma tsono ku Central High mukalephere kulemba mayeso chifukwa cha ndalama, skulu yoti ndi yapamwamba, yodulanso? Yes, and I was taken there under a scholarship. Oho. Eh. Ndithu chimwene, so I opted to go into business early chifukwa chokuti so kwathuku tinangochulukako azama businesses, koma communication ndi ntchito yanga ya ku agriculture ndimagwira kuno bwino. Palibe chilichonse chimene chingandipinde chifukwa chokuti ndilibe masters kapena ayi. Ntchito yanga ikuyenda bwinobwino kwa basi. Summers United, mwina sitikamba zambiri kwambiri, munakambapo kale your passion ku football, koma inali Summers Transport? Yes. Zili pati? Ina atatu imeneyi? Ilipo, koma tinachita slow down kwambiri chifukwa cha business environment. Chifukwa chakusintha boma, osati mwina nthawi imeneyo munali oti Ayi, so kodi paja inuyo kukhala phungu nkoyamba? Ndikoyamba. So zandale mumapanga zandale in the background? Of course, ndale ndinaziyamba nditangochoka kumpira. Ndamene tinagwira ntchito ndi acheya, even kubwera kuti acheya abwere kuzasapota Bullets nthawi imeneja, it was because of me. Ndiye nditaona kuti Ndi chifukwa chake business iso imayenda. Sinde kuti kumalawi kunotu zimaoneka kuti business ikuyendere ikhala kuti boma limene ndinene likulamula. Kuti mpirawo ndimene unakhala ngati unatidyeraso ndalama kwambiri za business. Oho. Nakupasani chitsanzo kuti nthawi inake ndinayuzapo ndalama za mthumba mwanga kukatenga ma players. Even to run a team is very expensive. Timu yangaso kuti ichite disband chinali chifukwa chokuti nditachita build timu yamphamvu, kunangobwera a Bullets ndi a Wanderers ndi ndalama zawo, kutenga ma players anga aja. Ndinaona kuti akundiyambireso zichita cost. Mfake ndinakhala ngati ndazisiya kaya. Koma kundale tinayamba ndi acheya, ndinayimapo ndi mbali ya UDF. Nagwiranso ntchito ndi Madam Joyce Banda. Ndinayimaponso nthawi imeneyo. Tsono mmagwira ngati ndani musali phungu? Ndikati kugwira, ndiye kuti ndinapanga nawo kampeni. Ndinayimira ndithu nthawi imeneyo. Ndimene panono ndimayima ku DPP. Yeah. Tibwere ku parliament. Mukuma kamba nkhani za ulimi, tingane kuti with passion, koma nkhani imodzi imene mwina ena tikumavuta kumvetsa ndi nkhani yokhudza ADMARC. ADMARC timati tikakhala ambiri mwina timaona kuti yafika poti ena amati chizungu chake beyond redemption, kuti mwina ndiyovuta kuti ikhoza kuwomboledwa kuti ibwerere mwakale mchimake. Koma inu pena munatsafika ponena kuti boma ngati silipereka ndalama ku ADMARC, komiti yanu ndi aphungu ena muchititsa kuti budget yopita ku nduna wa zaulimi isadutse. Ena nkomati chidwi chanu pa ADMARC kapena mmapindula nayo mwina 40 ndinu a business? Ndinene kuti sindichita blame kwambiri a particular government. Koma maboma onse kufikira imene lilipoli, ndaona ngati kuti palibe chidwi chofuna kuthandiza bungwe la ADMARC. Kuchitika zinthu zambiri panopa, ndizafika pa worse. ADMARC chimene inapangidwira ko ntchito yawo yeniyeni inali yokuti izithandiza mulimi wakumuzi, mulimi wang'ono amene amatha kulima nandolo, chimanga, kampunga, kanteza. Tonse takula tukiziwa ADMARC. Upeza ndithu anyamula kakhonyo kawo. Even nkhunguzo ADMARC nkagula chilichonse. Nthawi imene ndikumbukira kuti umatha kupita even ndi 1 kg, kungopita munda muja kuyang'ana moti mwakolola kale, kuyang'anayang'ana kachimanga basi. Komanso sikunali kugula kokha, umathanso ukagulaso. Siku imenelo mwina iye ufuna udyereko nyemba, ukazipeza kwa ADMARC. Koma pano zinasintha. ADMARC tayimaliza, ndinene zoona zenizeni, ine sindimabisa mawu. Andale. Ndife andale. Kwakha kuchitika zinthu zambiri, kuphatikizapo zimene zikuchitika panopa. Kubako, kutengako zinthu, kunama kuti ya zinthu zoonongeka. Kuti kumakhala kunama? Eh, kumakhala kunama. Akamati ayika kuchimanga chaonongeka. Discolored. Eh? Ayi, zimene zija zimakhala. Ndiye chimapita kuti? Amagulitsa. Oho. Eh. Ah, inu muli ndi umboni? Eh, umboni wa anthu ambirimbiri. Ineyo sinagwirepo ntchito ya boma ku business. Malole aine sananyamulepo even thumba la fertilizer wa boma, even ku ADMARC. Komano takhala tikuona ndithu discolored maize, malole anthu akapakira chimanga koma chabwino bwino. Kupita ndithu makachigayo kumagulisa ufa. Zimakhala kuti wina afuna adyepo kapena wina wadyapo. Koma zomvetsa chisoni chifukwa kufika lero tsogolo la ADMARC silikuoneka. Koma tsono inuyo mukufunabe ADMARC itapatsidwa ndalama zoti should turn around, ayambe kugwira ntchito zawo mmene akufunira eni ake, ndalama in fact zimene zimatchulidwa eni ake akamanena kuti ADMARC ibwerere mu ADMARC, koma ena kunena kuti ADMARC yafika apa, bwanji tingoyithetsa? Ndinene kuti chidwi cha ine pa ADMARC, ndikanakhala kuti ndine decision maker, ndi mphamvu zosintha malamulo, ndikanakhala nditayikonza kalekale ADMARC ija. Kuyikonza mmene ililimo, osati kuyithetsa? Ayi, sitingayithetse ADMARC. Kuthetsa ADMARC ndiye kuti tikupweteka mulimi wamng'ono kumuzi. Koma panopa sikuthandizanso. Ngati chaka chino ADMARC sikugula, sidagule, anthu adakolola chimanga, of course ena ali nacho, koma mbiri anagulitsagulitsa kwa mavenda. Nokha aphungu mudavomereza kuti ndondomeko ya chuma isinthe, tikhale ngati tikubwezera mbuyo pang'ono machi kuti anthu akakolola chimanga chawo ndi mbewu zina azigulitsa msanga ku ADMARC mavenda asadagule. Pano ADMARC sikugulanso chimanga. Ndi zimene ndikunenazo kuti kufunika chidwi. Pachizungu timati political will. Tilibe political will yoti tikonze ADMARC, chifukwa ifeyo ngati a parliament tinayitana akunduna ndikuwauza kuti a NFRA pamalamulo alibe mandate yogulira chimanga. Tikayang'ana malamulo mwathu, bungwe la NFRA ntchito yake ndi, it's a reserve agency, ndikusunga chimanga. Koma tinawuzanso kuti mutenge ndalama iyi mwapatse ADMARC, aziyamba msanga kugula chimanga venda asanapite kukamuonerera mulimi. Tinasinthanso malamulo kuti chaka chathu cha boma chiziyamba April, kuti ADMARC azipasidwa msanga ndalama. Iyinso inali njira imodzi yoyipanga revive ADMARC. Komano zimene zikuchitika pano is contrary, zosiyana ndi zimene tinagwirizana. Ndalama yonse ija ayitenga akapatsa NFRA kuti agule chimanga, pamene NFRA ilibe capacity yogulira chimanga chimene chija. Tikudziwa kuti ikakhala ADMARC ili ndi misika kale paliponse, komanso amatha kuchita open up misika ya temporary seasonal markets ikakhala nthawi yogulayi. Ndiye pano ndalama yonse ija atenga akuapatsa ku NFRA kuti agule chimanga, ndikubweretsa kuti ADMARC chaka chino sagula chimanga. Ndikoyamba mdziko muno, zichitika koyamba chaka chinochi. Si NFRA ndija ADMARC mwanena nokha kuti at least mwina imapita m'midzi, ali ndi madepots mmenemo amakagula. NFRA chimene timadziwa kwambiri nchoti akuluakulu ngati mwina a business ngati inu muli ndi matraki, munyamula chimanga, mudzasisa mu truck, mupite nacho kandi kuKanengo, kumene kuli masilos enanso kandi kuti. Zikatero ndi kuti mlimi weniweni amene ali ndi thumba limodzi sagulitsa ku NFRA. Tili pa mavuto. Tizivomereza kuti panopa sizikuyenda, and ineyo personal plea kwa president, ndikuwapempha atayika chidwi kwa ADMARC. Ndagwira miyendo yawo ya president, atayika chidwi kwa ADMARC. ADMARC pano tikunena kuti asagule chimanga, igule NFRA. Zikutanthauza kuti venda ano apite mmuzi akagule chimanga kwa mulimi. Matumba awiri, atatu, four apakire mulole, iyo chano akagulitse ku NFRA. Muganiza kuti mulimi angapindule ndi system imeneyi? Ayi ndithu. Zosatheka. Mulimi amene walima chimanga matumba 10 ali kuchikwawa, achibweresa bwanji mtawuni muno kuti azagulitsa? Olo kuti amucharge transport, achite achinyamule chimanga chibwere kuno, alibe profit. Honorable Sulemani, panali nthawi inakenso mudadzakamba ku Nyumba ya Malamulo zokhudza Limbe ngati township ndi msika, kuti ayi, kuli akulu ena ake kuti ndi mwini wake wa Limbe, adagula Limbe yonse, kapena ali ndi malo ambiri mwina inanso amene timaona ngati ndaboma nda munthu. Mmayankhula zimenezi yakuti muli ndi umboni wake bwinobwino? Ndimalankhula zimene zija ndi chisoni, chifukwa simuLimbe mokhamo, koma muLimbimo inali ngati example kuti muLimbimo mutafufuza bwinobwino mupeza kuti ndi anthu awiri, atatu amene akuchita own 70-80% of Limbe as a town. Ndizoona, ndipo umboni ulipo, ndipo umboni tinawupeza, chifukwa mukumbukira tinapanga, a Speaker analamula kuti papangidwe komiti yoyang'ana zimenezi. Munthu mmodzi Malawi muno umakhala ndi maplot over 1000. Koma tsono vuto ndi ndani pamenepo? Komanso chimapweteka kwambiri, ineyo ndanena kuti chifukwa chachisoni, chifukwa kuti munthu uyo kuti mumufufuze bwinobwino ali ndi British passport, ali ndi mwina American passport. Si nzika yeniyeni Si nzika ya Malawi. Yeniyeni iyayi. Akapanga chuma chake chija kunoko, ndalama yonse ija kukasunga kuti kumene kwawo kwenikweniko. Kuno kukhala ngati kuti kongotichotsera zinthu. Zikumandipasa chisoni chifukwa even mupite mu Lilongwe, ndikupasa an example, kuti muchoke pa Crossroads mukafike pa Mchinji roundabout, pamene pachapo simukapezapo Mmalawi. I can challenge you. Simukapezapo Mmalawi, mukapeza kuti onsecha ndobwera akumanga zimene zija. Kodi Amalawi ife tingalephere kumanga? Koma sitikupasidwa support, komanso tokhatokha Amalawi sitikuthandizana, chifukwa zimene zija timapasa ndifeyo. Sikuti anthu aja amabwera. Malo samalanda, ayi, samalanda. Timapasa ndifeyo. Komano tikanasintha kachitidwe ka zinthu, chifukwa kutsogoloku ndikutha kuona kuti ana athu azasowa pokhala, malo onse titagulitsa. Mapeto ake tidzagulitsa dzikoli. Pamene tikupita ku malechereche a programu yathu, pali chimodzi chimene anthu akukamba masiku ano. Sindilowa mkatikati poti kukhala ngati kuli nkhani zina zili kubwalo la milandu, koma opposition ku Nyumba ya Malamulo imene ikutsogoleredwa ndi inu a DPP akuti simukupereka ma checks and balances okwanira, kukhala ngati mwafowoka, ndi aboma nawonso akungotayirira, knowing that simungathe kuwadzudzula mokwanira. Anthu akatero amakhala kuti akunena zoona kapena akunama? Ndinene kuti chipani chilichonse chili ndi manifesto yake. Tikamapita ku ma elections, aliyense amanena kuti ine ndikalowa mboma ndizapanga chakuti, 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 chakuti. And opposition panopa, sindinganene kuti ndiyolephera. Of course, anthu mwina akumaona aggressiveness ikumakhala yochepa. Mukuvomereza kuti nzoona? Yes, ndikuvomereza. Ndi utsogoleri? Not utsogoleri, koma pali zinthu zimene zikupangisa. Mukudziwa kuti even kuchipani kwathuku kuli mpungwepungwe kwambiri. Mphamvu zina tikumamuchosera leader of opposition. Kodi niwo muli mbali iti? Ine ndi wa DPP. Koma mmene muja muli timagawo ndithu. Ayi. Kuli Tinene kuti mpungwepungwe wa mu DPP unabwera bwanji? It's our own making. Titaluza zisankho, it's on record kuti a President athu, Professor Arthur Peter Mutharika, ananena kuti ine sindizayimanso. And it's there. Atanena kuti sindizayimanso, anthu anatuluka kuonesa interest. Ine ngati waku South ndinakhalanso pansi kuona kuti, kuunika kuti kodi munthu amene ngagwire naye ntchito bwino, ndimamvana naye, komanso ndi wanga mtsogoleri wanga waku South, ndinampanga support yeyocha. Anankhumwa. Anankhumwa. Komano zinaoneka ngati kuti tasanduka ma rebels chifukwa chokuti awawa. Mwina sanati masule kunena kuti ndili ndi wanga amene ndikumfuna. Kodi pano patu zikumatuluka ngati kuti akhoza kudzayimanso? Awo ndi maganizo awo. Ifeyo ngati achipani, chimene ataganize tikhala pansi, tiwunikira. Tiapange support, palibe chovuta, tikhoza kupanga support, ndi a president athu until 2023. Koma mpungwepungwe mwina chifukwa kuti analankhula msanga kuti sindizayimanso, chifukwa kanakhala sanalankhule, anthu awa sibwenza tatuluka. So mukuganizanso kuti mwina ngati sadzayima, koma mwina pali wina wake amene akufuna atamtsogoza? Ayi, ndinene kuti umboni undilibe, koma timangoona zichitidwe mmene zikukhalira. Mmene zikukhalira, kuti wina akapanga chomwecho akuloledwa, wina akatapange akukanizidwa. Ndiye timaona ngati kuti pali kukondera. Nchifukwa timanena kuti ayi, bwanji mutangozisiya neutral, anawo atibulane convention ko amene atakawineko ife tonse timusapota. Akhala wachipani. Akhala wachipani. Koma kutenga mbali kuti ine ndifuna ndimusapote uyu chisakhale chifukwa. Tonse ndife a DPP and tinamenyera chinthu chimodzi. Tikuzunzika nacho lero, tinatuluka nacho limodzi. Tibwereranso mboma limodzi. Mbwerera mboma? Eh, tikubwerera. 2025? Izo musakayikenso. 2025. 2025 DPP is back. Ndithu ndithu. Chabwino, nthawi yatithera, koma ndikupatsenibe mpata kuti one minute mukhoza kupereka mawu anu omaliza mu program imeneyi. Mawu anga oyamba, ndibwereze kuti ndikuwapempha a president. Ndikudziwa kuti ndakhala nawo pansi kangapo, ali ndi chidwi, koma mwina anthu amene akuayika kuyang'anira za ku ADMARC akuapwetekesa. Mwaona inuyo posedwa apa kwasinthidwa mabwana angapo, ena zifukwa izi, ena zifukwa izi. Pano pa ma decision akuchitikawo ndikuti akuyenera akupanga ma decision sioyenera kupanga ma decision. Ndiyapempha president panopa kuti atayikako chidwi pano, titakonza ADMARC, chifukwa amene zikuonekera panopa ADMARC basi ili paulendo. Ineyo sindingakondwere kuti ADMARC igwe, ithe, chifukwa kunja kwa Malawi azapanga judge bomali kuti imene athesa ADMARC. Si chinthu chabwino, eh. Chabwino, mawu anu omaliza enanso akuchipani, nangasawa anali akuboma. Kuchipani ndinene kuti chipani cha DPP ndi champhamvu, anthu akuchikonda. Komanso zimene zikuchitika pakali pano zikupereka hope, anthu kumakumbukira zabwino za mbuyo za DPP. Koma tsono zabwino zake zitaonabo zoti anthu amadandaula nthawi yanu? Chimodzi chokha chimene ndingakuwuzeni, chimene chingakuyankheni, ndionena kuti under Professor Arthur Peter Mutharika tinakhala 4 years currency yathu ili stable, and that's one big achievement, one main big achievement. So mufuna amutharika ayimirenso? Sinena ndifuna Mutharika, koma ngati akufuna kuyimira tiyapanga support. Izo awo ni maganizo awo. Komano kuli bwinonso kuchipanga rebrand chipanichi. Mukuziwa kuti panali zabwino komanso panali zoyipa, and anthu anatenga zoyipa zija kuzigwiritsa ntchito kwambiri ndikuchipenda chipani chikhala ngati choyipa. Chipani chi nchabwino kwambiri, koma mwina titachipanga rebrand, mmene munkawasokonekeramo kukonzamo, chipani chikhale champhamvu komanso chibwerere mwakale. Ndakuthokozani kwambiri, Honorable Sameer Suleman, futi munabwera mpulogalamu imeneyi. Inenso ndakunyadirani kwambiri kwandiyitana. Tikatero kuti tatsirizanso zonse zimene tinabwera nazo mu program imeneyi ya Tikudziweni pano pa Times. Lero timacheza ndi phungu wa Blantyre City South East, amene ndi Honorable Sameer Suleman, kumva ziwiri zitatu zokhudza moyo wawo ngati munthu wokonda masewero ampira, munthu wokonda wochita malonda komanso munthu wandale. Ine dzina langa ndine Alick Ponje. Ndikuthokozeni kwambiri kuti munali pamenepo kutsata program imeneyi ya Tikudziweni. Bye bye.